स्वप्नवासवदत्तस्य दाहको भूनपावकः स्वप्नवासवदत्तस्य दाहको भूनपावकः Unique features of the present production Swapnavasavadattam. An earnest attempt is made here to reconstruct the Purvaranga featuring all the 19 limbs found mentioned in the Natya Shastra after a good deal of research work. To suit with the theme of the play, Chitra Purvaranga pattern is preferred to that of Shuddha. Praveshiki and Naishkramiki Dhruvas, that is, songs marking the entry and exit of characters, are introduced in the second, third and fourth acts. The songs describing the Kanduka Krida of Padmavati and the sorrowful mood of Vasavadatta are composed afresh. The Dhruva song in the fourth act is selected from the samples supplied in the Natya Shastra itself. Text of the play is retained completely in the screenplay. All characters speak their dialogues as composed by Bhasa, the playwright. Multilingual character of the Sanskrit play, that is Sanskrit and Prakrit, is not disturbed. Perhaps this is the first classical Sanskrit play presented on screen in full length from Purvaranga to Bharatavakya, faithfully following the principles of play production mentioned by Bharata. The stage conventions as prescribed by Bharata, like holding the Tripataka Hasta in soliloquy, entry and exit of the characters in various gatis, etc., are also employed suitably. Stage design. The stage used is a modified Treshra type, that is triangular in shape. It is among the 3 types suggested by the Natya Shastra. At the back center is the Kutapa, or the seating area for the music party, with 2 doors on either side that lead to the Nepathya, that is green room behind. In the front portion of the stage are seen 2 Mattavaranis, or raised platforms, which are put to purposeful use in the course of the play. The stage is decorated with kalashas, festoons and flowers. Both Rangapita and Rangashirsha, that is central and back portions of the stage, are fully utilized as acting areas. Swapnavasavadattam celebrates the beauty of the delicate bonds that bind the human hearts. One finds here an eloquent expression of the glory of not just love but the constancy thereof
the profundity and dignity of human behavior and conduct even at times of distress. Swapna Vasavattam tells the story of devotion and dedication, of love and beauty, of nobility and magnanimity, of the value of patience and planning in life. It's a drama of abiding interest for the audience of any time. An interesting feature of this play is that it does not have a single wicked character and yet touches the deeper issues of fate and evil. Even while doing so, the dignity of form and content is never lost. Devam Vibhum Tribhuvanadhipatim Kailasa Parvata Kuhabhiratam Shailendra Puranashakaram Devam Vibhum Tribhuvanadhipatim Kailasa Parvata Guhabhiratam Shailendra Rajatanayadayitam Murdhanatosmi Puranashakaram Devam Vibhum Tribhuvanadhipatim Kailasa Parvata Guhabhiratam Shailendra Rajatanayadayitam Murdhanatosmi Puranashakaram Devam Vibhum Tribhuvanadhipatim Kailasa Parvata Guhabhiratam Shailendra Rajatanayadayitam Murdhanatosmi Puranashakaram Devam Vibhum Tribhuvanadhipatim Kailasa Parvata Guhabhiratam Shailendra Rajatanayadayitam Murdhanatosmi Puranashakaram Devam Vibhum Tribhuvanadhipatim Kailasa Parvata Guhabhiratam Shailendra Rajatanayadayitam Murdhanatosmi Puranashakaram Devam Vibhum Tribhuvanadhipatim Kailasa Parvata Guhabhiratam Shailendra Rajatanayadayitam Murdhanatosmi Puranashakaram Tam tat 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 dhim dhim kidadagatam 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 Pranamata Surapati Shubhadam Pranamata Surapati Shubhadam Pranamata Surapati Shubhadam Pranamataya Mama Piravitanayam Pranamataya Mama Piravitanayam Pranamataya Mama Piravitanayam Pranamata Varamrutapati Varunam Pranamata Varamrutapati Varunam Pranamata Varamrutapati Varunam Pranamata Himagirigata Dhanadam Pranamata Himagirigata Dhanadam Pranamata Himagirigata Dhanadam Tam tat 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 dhim dhim kidadagadam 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 Shiraste rakshatu brahma Sarvadeva ganais saha Dvitiyancha harah parva Tritiyancha janardanaha Chaturthan
च कुमारस्ते पञ्चमं पन्नगोत्तमः नित्यं सर्वेऽपि पान्तु त्वां सुरार्थे च शिवो भव तां तत्तत्तद्धिं धिं किडधगतां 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 तत्तत्तद्धिं धिं किडधगताम् तरिकुजदित्तरितोऽधिकगणता तरिकुजदित्तरितोऽधिकगणता ताता तजकुता जकरा तरिकुजदित्तरितोऽधिकगणता तरिकुजदित्तरितोऽधिकगणता ताता तजकुता जकरा तरिकुजदित्तरितोऽधिकगणता तरिकुजदित्तरितोऽधिकगणता ताता तजकुता जकता तरिकुजदित्तरितोऽधिकगणता तरिकुजदित्तरितोऽधिकगणता ताता तजकुता जकता तों तद्रुमकिणतोऽगता तों तद्रुमकिणतोऽगता तों तद्रुमकिणतोऽगता दिडदकु कुकुता नकुदरि कुकुचे तिगगुणत कणकुदतिग किण्णत दिडदकु कुकुता नकुदरि कुकुचे तिगगुणत कणकुदतिग किण्णत किडगिणकु जनतरिको तोपता किडगिणकु जनतरिको तोपता किडगिणकु जनतरिको तोपता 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 राष्ट्रं वर्धनमेतु तथायम् एवमस्तु तथास्तु रङ्गो वृद्धिमुपैतु नितान्तम् एवमस्तु तथास्तु प्रेक्षाकर्तुः वैदिकधर्मः एवमस्तु तथास्तु श्रेयो वर्त्मनि सिद्ध्यतु भूमा एवमस्तु तथास्तु सत्कीर्तिं लभतां कविरेशः एवमस्तु तथास्तु ब्राह्मो धर्म उपैतु समृद्धिम् एवमस्तु तथास्तु चक्षुर्यागविधाय दनेन एवमस्तु तथास्तु प्रीयन्तां विबुधा अपि भूयः एवमस्तु तथास्तु त्वं महेन्द्रप्रहरण सर्वदानव सूदन निर्मितः सर्वदेवैश्च सर्वविघ्न निबर्हण दिक्ले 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 झंडे झंडे बुकवलित कते तेता दिक्ले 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 झंडे झंडे बुकवलित कते तेता दिक्ले दिक्ले झंडे झंडे बुकवलित कते तेता दिक्ले दिक्ले झंडे झंडे
तेता तरलं मुरलीलोलं मकुटीकृतपिञ्चकम् तरलं मुरलीलोलं मकुटीकृतपिञ्चकम् गोपगोपिका सङ्गम् वन्दे गोविन्दमन्वगम् गोपगोपिका सङ्गम् वन्दे गोविन्दमन्वगम् तरलं मुरलीलोलम् नृपस्य विजयं शंस रिपूणां च पराजयम् गोब्राह्मणशिवं चैव नाट्यस्य च विवर्धनम् नाट्यस्य च विवर्धनम् नाट्यस्य च विवर्धनम् कोमलविलास परमथ भजे शैलसुतया सह सुविहरणम् कोमलविलास परमथ भजे शैलसुतया सह सुविहरणम् प्रेमलमनङ्गरुचिरसभरम् शीलितकलाकलितप्रतिफलम् प्रेमलमनङ्गरुचिरसभरम् शीलितकलाकलितप्रतिफलम् कोमलविलास परमथ भजे शैलसुतया सह सुविहरणम् प्रेमलमनङ्गरुचिरसभरम् शीलितकलाकलितप्रतिफलम् शृङ्गार केलिकाले चन्दनमाल्यादि भोगविमुखम् तं भस्म भुजङ्गैकरसम् धिक्कुरुते प्रणयकुपितार्य पादतलाहतपातितशैलम् क्षोभितभूतसमग्रसमुद्रम् ताण्डवनृत्तमिदं प्रलयान्ते पातु जगत्सुखदायि हरस्य पातु जगत्सुखदायि हरस्य वचसां विभूतिरपि शारदा पातु शारदा हरिवल्लभावतु सदा मुदा सम्पदां पदम् जगदम्बिका दिशतु वाञ्छितं विश्वसञ्चितं वरदोस्तु वारणा मुखात्मको हासकारणम् इदानीं प्रयोगमुपचिन्तयामः। ಅಜ್ಜ ಅಜ್ಜ ಕස්සಣ ಕುಪ್ಪ ಹೋಗೋ
महाकवेर्भासस्य स्वप्ननाटकस्य प्रयोगः। अज्ज मम शिविनापेक्षया सुसुप्तिवेरोति। धिंग मूर्ख नित्य निद्रा जड रसानंद दूर धिक् ही रसानंदोवि सुसुप्ति आनंददो अवरोकु। अरे औदरिक अलम रूपक रस निरसनेन किं रूपरसो पीयते? अयि भोः पीयते एव चक्षुषा कर्णेन च। इदम् उदयनोदयम्। अज्ज उदये सज्जातो अभ्युदयं तु मम बहुकट्टम्। गच्छ सुखेन स्वप्नायतान्ते मनः। उदयनवेन्दु सवर्णौ आसवदत्ता बलौ बलस्य त्वां पद्मावतीर्णपूर्णौ वसन्तकम्रौ भुजौ पाताम् उदयनवेन्दु सवर्णा वासवदत्ता बलौ बलस्य त्वां पद्मावतीर्णपूर्णौ वसन्तकम्रौ भुजौ पाताम्। एवम् आर्यमिश्रान् विज्ञापयामि। अये खिन्नु खलु मयि विज्ञापनव्यग्रे शब्द इव श्रूयते। अंग पश्यामि। भवतु विज्ञातम्। भृत्यैः मगधराजस्य स्निग्धैः कन्यानुगामिभिः दृष्टम् उत्सार्यते सर्वः तपोवनगतो जनः। उत्सरः या उत्सरः उत्सरः अय्या उत्सरः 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 कथमिहापि उत्सार्यते। कुतः धीरस्याश्रम संश्रितस्य वसतस्तुष्टस्य वन्यैः फलैः मानार्हस्य जनस्य वल्कलवतः त्रासः समुत्पाद्यते। उत्सिक्तो विनयादपेत पुरुषो भाग्यैश्चलैः विस्मितः कोऽयं भो निवृतं तपोवनमिदं ग्रामीकरोत्याज्ञया। अय्या को एषो उत्सारेदि? भवती यो धर्मादात्मानम् उत्सारयति। अय्या न हि एवं वत्तु काम अहं विनाम उत्सारयितव्या होमीति। भवती एवम् अनिर्ज्ञातानि दैवतानि अवधूयन्ते। अय्या तः परिश्रमो परिखेदं न उत्पादेति जहाँ अयं परिभवः। भुक्तोज्जित एष विषयत्र भवत्या नात्र चिन्ता कार्या। कुतः